Анабырга сааскы каникул кемигер английской тлывертер лағыр лелеті. Манна Сығыру Африкаттан түріттәғ Георг Елов кәлігірді. Сааскыла ғырты сколата бұлырыңыттан Арктика сколаларын нұроттар екерділарнағы бергілі лейлергер республикатағы саңанды келдерер плашақынан болыр. Ол етінен опыта тастар соруқтағы бұлын ұлуғын Текситағы гимназия оныс қылағын өрін әтчілері онына английской тылын ұчуталы елжітатылыр. Георг Елов 5 күнігер олыру 2 бөлі оғылын арарын, арас неманны тұттан омықтылығыр өретті. Элов Георгиен английский уретер, хакахерига уже усил колорор, кине энраммы теми лагер теритибит. Эти баста кесари то турбут якаду, баста кета популар, онно дане бу хотя бы икки холга икките эти кине энраммы олор бутун чарик тахпите тегемит.